Oft huet den Gefehl, dreht sich alles schüst nach Geld. Wäret ne Zeit fir méi Sozialgerechtegkeet? Méi nohaltege Konsum? Méi Inklusioun? Du willst manner Verschwendung, méi kurz Wehr a méi lokale Initiativen. Du findst dass du in der Zeit ass opzepasse, wer de keft a wo. Fir eis Ëmwelt a fir e besseren Zusammenhalt an eiser Gesellschaft. Fir all déi, die méi wëllen. Impact Luxemburg.